Naz kaçmak istedi ama arabası çalışmadı. Telefonun şarjı %40'tan birden sıfıra düştü. O an fark etti. Evin arkasındaki büyük ağacın gövdesinde kendi ismi oyulmuştu. Adının altındaki tarih 1976 idi. Yıllar önce. Naz o yıl doğmamıştı bile. Gece 3:33. Ormanın sesi tamamen kayboldu. Kapı kendiliğinden açıldı. Naz el fenerini aldı, dışarı çıktı. Ağaçların arasında biri vardı. Kafasını kaldırmadan konuşuyordu. Buraya senin yerine biri geldi. Yıllar önce. Ama kök seni istedi.